Yeah. Fucking hell, what? Join the GOM. In your world achievement. Yay, you so just much get achievements. Here? Mä ajattelin, missä killen mulle. Hailstorm. Connecting. Shocking burst. Some gehenta shit. Elemental damage. Shock! I think this is as far as I can go. What on siellä questia vasta? I have a new quest. Quest. Mutta mä ajattelin minkä grafiikkasettingoit. On mun kek hail. Vets. Vesulina. Kuule. Save. Sä oot sees vä? Oh shit. Mä näin sen. Pussy. Mikki loading screen. Sä oot niin seksi. Mä olemme koos Vairitsin. Se on draakon me. Oh shit. What the fuck, kuts mä se toi? Right click. Mulla on right click se. Oh snap. Oh, talk to this bitch. Okei, okay, me quest on... reach the eastern. Taks kylläkin tappaa jopa. Taks tiedät millä mun basic on edelleen näin. Koska mä lasin kaukin, että peks on stuffy knekko. Miskin pärästä mä arvan, et sen kaukeet. Tää on se Ember Mage, joo. Yeah. Tuli kaikki on surnut sen jopa jo. Onki niin, mun peksä on staffikä. What the fuck? What the fuck, lihtsalt one shot, tiiä mä. Come you. Oh, mä tein niin vähän tämmiä. Pure shit. Go! Mihin löydät staffikas? Plaks! Oh shit! Damn, se on peris awesome sille. Piu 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 piu. Oh shit, go it! Piu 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 piu. Level up, yes! Hui! On sen käynyt. Skills. I have gained a level. Aattu myös mä entel sen. Icy blast. Ei tiedä, kas sä hakkaatte constructionit teiega tekemään vähän. Mähmäliä. Skills, eh. Mä ajattelin Inferno Skills, Frost Skills, Storm Skills. Flyre Plasmatic Pulse that seek out enemy foes. No se vei persi alle. Holy shit! Se otsib vastasit kää. Nice. Mä otsii kää sitä asju kää. Praegu tappa mingi bossi tässä. Sun panda on niin tukev. Okei, vaata mitä se sit. Juh. Kuulte, ootte kore, mä pään timeri käes, mä tean millä pausi tehä. Äkki mä pään isi kyläs. Nii, stopwatch timer. Se on mingi pantsööd. Mä panen... Mä sain pantsööve. Ma ei tea, mul mingi tuli korra, et light pants. Ma panen siis 12 minta praegu. Ma see auto kipis, okei. Okay. Ma vaatan inventori alt, kus ma olen saanud midagi. Mul on mingi pistoli saanud, fuck this. Ma ei tea, mul on kohe klubinud. Ma pole mitte midagi saanud veel siia, ma olen. Nagu normaalselt. Vaatan kõik kohad läbi, et saaks võimalikult palju raha. Asid see Lion Kingist või? See on täpselt sinna mängi, mitte täpselt kuna see on suht mitte. Aga siin on ka chest või? Kulda veits. Yeah, taking all the monies. Mikk puud lambist põlevad. Oh, ma sain midagi. Võtta, vaatan kas see on mulle üldse. Superior sword, see käse vist ei ole mulle. Oh shit. Mürk. Axe. Droppin kõik mõtetud asjad, mis ma saan. Siin on mingi hood. Ma võtan selle üles. Kas see on ikka samu asja, mis mina või? Mis mõttes? Nagu maas. Aga ma olin mis siin. Lähme edas. Ma ei tea mingit hoodi, ma küll maas ei olnud. Ah. Meil on eraldi siis. Mage on suht kaasu. Me ei saa teise itemid stiilida meiega lol. Jah. Kotareere, maail. Teed vänk kus kord. Mu käed põlevad, mis see tähendab? Okei, level up. Mingi kriks. See on tegelikult vist päris OP asi.
Vaatte, missä meillä on. Mis maks leveillä niitä? Sitä saa nagu sitaks erinevaid moodi puldida tegelikult ju. Võtsin Ice Blasti, vaata milline see. Siin on nagu palju selliseid bosse või midagi või siis nagu võibid, aga kuna ma mõtlesin, et nagu kui ma no ma ei tea, kuidas need sentri või tõrret ja asjad üldse töötavad, aga ma mõtlesin, et kui ma selle maha panen, siis on see mõte, et nagu kuna tapame mingi viis tüüpi ära ja siis me peame edasi minema ja siis uuesti maha panema. Aga no ma arvan, et see pole nagu seal team Locked pooles. Golden chest. Nope. Me otsime mingi kuldse võtmises. I don't have enough mana. Ma sain mingi parema stuffi vist. Jah. Yeah. Fuck this. Ma saingi golden chesti. Kus sa oled? Või selle golden key? Ma sain mingi clubi, võiks sa vist ei kasuta seda. Ma sain mingi venom spec ja asja. Nice. Võtan ära. Sa näed seda clubi maas või? Ei. Ma olen broadsword mingi ice ember spec. Aga see on mingi mõne aja tagant siis alles kui sa näed. Pohtelt saab mingi itemi. Mõtlen parema stuffi vist praegu. Nagu nii kaugel seda tankid kõik. Troppin maha selle. Venomous staff. Okei. Okay. Võtsin mingi jaksin tõra. What the fuck? Oi. Sesi, kuidas see on? Kas see on shift ja right või? Ei ole. Kuidas seda siis kasutada? Ai oota, mul on ka vist level up. Kus sain? Kõik pohve. Pohve lest olla nii. Ma ei saanud level upi. Ma lihtsalt vaatasin. Aga mul on kaks läheb. Kaks läheb lappi. Pistus, ma arvan. Oh, see on mingi asja. Ma nii. Arvan, ma arvan, ka. Pocket pistol. Fuck this. Ma vaatan siia poole. Siin ei ole midagi. No siin ongi kõik. Ne quest on siin. Yay. Let's go. Ah, mu pole skill pointi veel ära pannud, jah. Ah, stats pointid on ka. Jaa. Mul 10 tükki. Focus. Unspent stat points. Element damage. Ma panen focusile. Kõik praegu. See on see või? Jep. Oh shit. Kõne läks. Kinni mingi. Või nii. Ei mingi teine kõne. Või mingi Sigmar testidega. Ma lähen vaatan, mis siin on. Selle kuti, selle mingi main faggotiga tuleb siin rääkida. 44. And it was all I could do to prevent him from entering the Enclave. Oh, my shield victim. You have a quest. Ma sain võtta see quest ka siis vastu. Oota. Oi. Selle maha. Hello. Miks meie kvaliteedid on suht halvad? Ma tahaks mingi shadowisi või midagi. Jee, ma sain mitte sittegi järelevades. Shared stat. Kust? Shadow details. High. Metal highle. Float damage and text. On normaalne. Oh no! Kadusid ära. Requires a restoration, restart of the game. Paistab, et ma teen mängule restarti siis. Fuck sake. You caught nothing. Wow. Okay, resume. Internet. See on lampet iga kord tuleb kast panna. Kas ma saan sinna sama mängu tulla, kus ma olin või? Ma ei tea. Mis game name oli? Tule CM. Peter oli ka või? Peter. Leia seda. Mul leitab, et sõpru ei ole ka siis. See saab
Mr. Missä account name, eli? Panda, vissi on vielä. Teh Muffin Elve. Aa, se, jää, minua ei puhuttu sille gripsyttää. Show offline friends. Kas mä yhdessä tiimisellä vai? Miks mä oon? Tää näyttää, että sä oot offline. Mä kuittiin korra. Ehkä te muu emän kuva. Arvet. Kas me nullistu pääsis kaikki tekee muista. Load. Play. Ota. Ma ei tea, põhimõtteliselt kui sa teed mängu see sama tegelasega, siis see hakkab sealt samast vast, kus me lõpetasime vist. Okei, okay, ma proovin. Teen tuli siia, Peter. Ah, on jää. Olemme siin külä selle. Okei. Okay. Mingi vend köhib seal. Ma püüan kala. Aga ma ei saanud kala. Fuck. You caught nothing. Sa saad sisse või? Lol, isegi see stuff on siin veel maas. I am at your service. Kyllä leijaa kyllä. Mis koin on? Friends only. Panen praegu rekordimispausille.